Langbung Dingpi adelong tanglo komarli. Nanglitum nanghumri tha langmepik jo, jo. Komarli yo. Langbung Dingpi adelong tanglo. Lasi nanglitum tame vang-iknon, nangjui-iknon. Film shootji atum nangshootnon, ekdom jo. Langmepik jo. Kardom don marli. Pini abangke ne dak kosonlo pupo. Rong an ne nangchihumri mane kevang. Lasi non abangke ne non dak kedo Langbung Dingpi Ronghang arong, Bokolia mate Volongkom Amanji. Lasi non abang neli nangpaklang-ik pu abangke Langbung Dingpi area mate Dilong mate Donduri. Labangso adim aphrang ne halaso episode along paklanglo, halaso abangke klembomlang tangte chot an lang. Neli haladak an damji lapen nanglitum tame kecheng kejut nanglangdun si chiningrilo, lasi nanglangdun tha labangso vlogs. Dambomlo, dambomlo. Jo, aphrang aphrang lahai along ke netum kejui adim lo. La, ana isip ekdom lahai kesoklo, lapu ke langroi lo. O lapu ke Hampurang along lo. Lapen cho laso Dilong theklong bodi. Laso Dilong he. Lapen ako lapu jo non tongpli laso Dilong. Neli lepo, haladak an, haladak an nangpaklangpo. Kosonsi mane ke tang-etlo ma, tangtelang ma, mate karjulong ateng pute tanglo pusi pu, lasi nanglitum neli hadak an nangpalepo, palepo, si nangpaklangpo dei. Lapu ke langteng mate MD, kosonlo Dilong dolo. Hadak ta mane bahari alangteng dolo hadak. Hadak pensi pu, ekta arhoso langroi do mate di, halaso langroi pu ke thaklo, ekta ke lapu abang lo. Lapu abangke up to Volongkom Aji, konane, Rongpha arong to lapen konane la lang ke-en atum he, lam irrigation atum he di. Laso Dilong abangke MD Dilong abang lo, lasi ne hadak an nangpaklangpo, hadak an nanglitum nangpaklang nangpo. Lo yo, angsong. La ke, ketangtanglo. Lapu ke rong nalo. Way to non four lane bonaibom hala. Solopo, Rongnogor. Rongnogor ali atovar pen vangpetpo, la Inglong ari ri vangpo, hampare lapu vangpetpo. Lasi hapani adung an nangpaklangpo dei ho. Jo. Don atum lang thai dei ho. Jo. Langmepik komarli. Nanglitum vang-ik tha lapen nangjui tha. Film shoot ta mepiklo dada ke. Palangme pame ya. Non haladak adung an dampo neli. Adung an pen nangpaklang nangpo dei. Bangso Dilong. Jo, ik sip saplo yo. Oh. Ang lo yo. Puta. Yo. Yo. Nan le yo. Oh. Color solar ta pilaplo yo. Color anta sob bonai laplo. Ekdom langmepik an le yo. Color anta. Lake Kurna langroi lo. Ne aphrang episode along nangpaklang di. Laso Kurna langroi lo lake. Cho ho, langroi ho lake. Oh. Langroi lo lake. Nangpaklang pi yo. Lapu ke Dukengpi, Dungkek Langso, Singhason area lo labangke. Labangke Langbung Dingpi area lo. Lahelo netum arong. Lau, don marli. Vang-o nanglitum ta nanglangno. Dak ho. Ekdom langmepik, juimepik komarli. Lasi nanglitum ajat pen sitame vangra dak nangjui tha. Pen dak ke enjoy mepiklo, ekdom jo, tanglo. Jo. Inutvet ta enjoy lo. Komarli, vang dei. Ne vlog sumar me ajir dingpiklo, athe ne asapso arum pen ne nangpaklang ponpo dei arum. Arum anta. Dingpik adilong ta. Labangso adilong ke 3 years ke 4 years something along pensi ketang pon labangso adilong. Kecheng pen neli ta lapu-an pangthengdedet ma di. Lapu-an abangke bang konat mama ne ri keklem dolo jatlo lasi, mama ri ne pu khedel he sitame ne prang prang nangkejui adim prang ke ladak ke thengpi adilong ho. Thengpi adilong si keke mamat angbong along lang pon rai. Langpon rai amat avedetlo, alang abangke, amat thutha Dilong abangke avedetlo. Amatsi so penang pong penang an aningkan dolang. Aningkan lo mane kabonai ne sitame non abangke labangso scheme abang nanglelo, amatsi ekdom pura lo Langbung Ningpi lapen kadokave arat atum tame nangkejui aphan pusitame vangmelo lapen ekdom damplot vangplotlo. Nonke lapu pen le hem dam choklo. Hem kedam lapu pen dammelo up to lapu pen vanglo pulote Arong Nogor up to hala Arong Nogor ave hedi, hala pu na chipla dampo lapen lalo gari ta ponme, ajat ta vanmelo, truck le van ta melo, aeroplane le van ta melo, train le van ta melo, ekdom damsai. Arve ta jangpo yo, theklong di sining, ekdom ingting thurlo, arni ta keso, pini ta keso. Ton pini langroi along an nin dampo, nangpaklangpo de kali. Lapen sunpo de ne. Ha, arum an nangpaklangpo nangtum. Sunpo de ha. Sunpo de, sunpo de. Arleng pi kumar lagi. Apa he damdetlo ante arum an paklangpo de ha. Wow, it's so beautiful. কি হ'ল? ভাত খাইছে? Labangke langroi lo kumar li. Wow. Lake Kurna langroi lo di. Ne. Lake arum an lo ya. Archok dopik kumar li ya. Di ya. Jo, ekdom kangtui pame di ya. Ko-an feet dopo ladak nanglitum comment along nangputha. A feet abang penang do-i la. 50, 60 pakedoji. Labangso foot. Lapen lapu ta dingpik la. Lake arum lo ya. Ekdom. Three, four. Four touch archok do. Pen labangke langroi lo ya. Alang abang chithingpik non abangke. Lang chunglu matik lo. Wow. It's so beautiful, na? So beautiful. Hello, don atum, lang kachinglu yo. Oh. Jo, ho, ho, lake Dilong lo de. Lake Dilong arum lo. Chinglu bo. Phone nangle rok lo kumar li yo. Uff. Pini abang vlogs abangke la-an avelo lasi. Subscribe kelang pulote nanglitum subscribe tha lapen labangso vlogs lapen labangso channel. Lasi pini an abangke lasi lapu-an avelo lasi dome thakme kurvangthu. Arve jang tulo pai telo yo. Nangthanlo ke arve jang puke. Choho, non mai ke daman cholo koli. Ton tum. Choho. Camera ta clearly lap yo.